bod mwy o pethau beryglus o'n i wedi meddwl, cos allan nhw wedi pasio hynna lot o weithiau'n bywyd fi, a heb i sylwi bod nhw'n ddim yn ddiogel i fi. Peidio mynd i'r agos i ochrau fan y môr, so yna'n gallu digwydd tir lwydriad. A dwi wedi ddysgu fel i peidio mynd yn rhy bell.